Lɛebd, awer yaweḍ lɛebd ad yergem Dda Meɛṭub Lwennas, awer yaweḍ lɛebd ad yergem deg Imaziɣen, axaṭer fell-as i nḥemmel la JSK-agi, fell-as i nḥemmel, neẓra, ad d-thedreḍ ɣef l'identité, ad d-thedreḍ ɣef laṣel, tfehmeḍ? Awer yaweḍ lɛebd ara d-ihedren. Mais donc, tu condamnes ces propos. Attends, attends, a Muḥ, attends. Nekni d Leqbayel. Ilaq ma nhedder, ilaq ad nettemyessefham. Ilaq imeslayen, ma t-id-tiniḍ, ilaq ad t-id-tiniḍ si A armi d Z. Nekkini tura ma heddreɣ yid-k, mačči ad tesɛeddiḍ la vidéo, yella umeslay i tt-id-tesɛeddiḍ, yella umeslay i tt-id-tesɛeddiḍ, ilaq i tt-tesɛeddiḍ si A armi d Z. Muqel, d acu d-yenna netta? Attends, eǧǧ-iyi ad tkemmel acu d-yenna. Mačči akken i d-yenna i d-yenna netta. Yenna-yak, netta yehder-d ɣef uqadum n Mellal, yenna-as Ǧabha, lɛeqliya تاع Meɛṭub. Yaxi. Donc netta umi ara ihedder, ihedder i Mellal. As-iqqar Ǧabha, lɛeqliya تاع Meɛṭub. Nekkini nhedder taqbaylit, yebɣa ad d-yini belli Crif Mellal ur d-icuba ara Meɛṭub Lwennas, au contraire, yefka-yas azal aṭas i Meɛṭub Lwennas. Ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, des fois nekkni s Leqbayel nhedder. Ad k-d-iniɣ a Muḥ, tewwiḍ-tt-id ccɣel Iṛumyen. Ur k-d-nniɣ ara Iṛumyen fuḥen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ keččini tebɣiḍ ad tt-id-tawiḍ am Iṛumyen, ur ten-tessawḍeḍ ara. D annect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Lḥaǧa daɣen, a Muḥ, la meilleure des choses. Axaṭer yelha ad tesleḍ daɣen i ṛṛay n wergaz-agi, ad s-tessawleḍ, ad s-tiniḍ d acu tebɣiḍ ad tqesdeḍ, axaṭer nekkini ssawleɣ-as, nniɣ-as d acu tebɣiḍ ad tqesdeḍ. Nekkini fehmeɣ-tt akkagi, mais bac ad waliɣ ayen akk. C'est la même chose. Yelha tessawleḍ, ya xuya, ma yella yeɣleḍ, ad iḍleb ssmaḥ. Ma yella d ṣṣeḥ belli mi netta, mačči d wagi d lqesd-is, lqesd-is yebɣa ad d-yini Mellal, yebɣa ad tt-id-yawi ccɣel Meɛṭub, yebɣa ad tt-id-yawi ccɣel Meɛṭub, ur t-icuba ara. D annect-agi yebɣa ad d-yini. Ad k-heddreɣ 2017. Asmi d-yusa Ḥamid Ṣadmi, yewwi-d les Italiens comme un projet, ferḥen akk lɣaci. U yerna anwa i t-id-yewwin? C'est les anciens joueurs i t-id-yewwin. Donc, ferḥen akk lɣaci, nekk ad twaliɣ. U yerna ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Yazid Yarica, ad yili président du conseil d'administration. Ur yettili ara, mazal ad yili l'ouverture du capital. Après, ad yili l'ouverture du capital. Nekkni déjà, nekkni di l'assemblée générale, on a décidé, d'ici l'année prochaine, d'ici la fin de l'année, ad yili l'ouverture du capital. Définitivement. Après, yeffeɣ-d à la télévision, yehder di la Berbère TV, yebda ad yekkat deg-neɣ, yebda ad ihedder imeslayen-nni iberdan, ur sɛin ara lmeɛna yakk. As-iqqar yiwen ur yezmir ara yekkes. Par contre, netta yesɛa 0,2 de la société de la JSK, yesɛa 0,2 de action de la JSK. Donc, d annect-agi i ɣ-yeǧǧan, en même temps keččini ma Racid, yenna-k ad teffɣeḍ à la télévision, ad d-tiniḍ Ǧaɛfar Ayt Mulud, c'est un repris, wagi d wagi, d wagi d wagi, mais c'est incroyable, mais c'est incroyable. Lɛebd tranquille, mmi-s n famille. C'est une grande famille, yellan di Tizi Uzzu, yettwaqadar, lḥerma, ayennat, nnif d lḥerma. Icba-d Rebbi, lɛebd yettḥezziben ara ɣef tfamilin, yettḥezziben ara ɣef lɛebd-nni, yettḥezziben ara ɣef la personne. Icba-d Rebbi di lweqt-is, icba-d Rebbi mačči d amekkan-is. Voilà. A Malik.